Halló, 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 við erum hér á Fáses.is með Öldu Dís. Hún að fara að keppa laugardagskvöldið 13. Februar næstkomandi í söngvakeppninni og við ætlum að kanna hvort að Alda Dís geti höndla það að vera Júrusunstjarna í Stokkólmi í tvær vikur. Og þá það bara fyrsta spurningin. Fyrsta æfing í Stokkólmi var á sviðinu hjá þér og hún gekk hörmulega illa, hljóðu var mjög slæmt og kameruvinnan mjög vond. Þú mætir inn í blaðamannasal og þú ert spurð að blaðamannu hvernig æfingin gekk. Hverju svararu? Ég myndi bara vera hreinskilin sko. Ég hugsa ég myndi bara segja að gekk ekki vel en bara gengur betur næst. Akkurat. Þú, nú veist að dagskráin á Eurovision náttúrulega mjög stíf. Þú ekki komast á salinna pissa í 8 klukktíma og þú sér baðherbyggi í nálæg og það komið til þín 11 spænskir aðdáendur og vilja fá selfie með þér. Hvað gerirðu? Ég hugsa ég myndi frekar taka selfie með þeim sko. Heldur en að fara að klústi. Gott, gott. Nú ert þú búin að tróða upp í norræna boðinu út í Stokkólmi eitt kvöldi á föstaskvöldi og svo ert að tróða upp í boði hjá íslenska sendiherranum í Stokkólmi á laugardagskvöldi. Síðan á sunnudagskvöldi þegar þú ert örmagnað að þreytu þá hringir Euroklub og beðið að syngja. Og þú ert náttúrulega að spara röddina fyrir keppnina á þriðjudaginn. Hvað gerir þú? Já, þetta svolítið erfið spurning. Já, ég myndi bara... Ég hugsa röddin sé bara það góður í þjálfinu og hún stendur fyrir sínu þegar á reynir sko. Þannig ég hugsa ég myndi einmitt fara í júraklúbin og taka lagið. Auðvitað. Nú eru keppendur oftir beðnir að taka júruvisonlög á blaðamannafundum, svona eldri lög, einhver sniðug. Hvað myndið þú taka? Sko, já, ég myndi taka All Out of Luck, að því elska það, eða Euphoria, mér finnst það líka gekkja. Frábært. Þá ætlum við að vinda okkur í dansfimina með Öldu Dís. Mamma mía, every day,